Xin chào anh em đam mê gà rừng trên mọi miền Tổ quốc nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ hai con gà rừng giặc của mình cho anh em cùng xem vui nhá. Như mọi người thấy đây là hai con gà rừng giặc của mình nha anh em nhá. Hai con này là đã được 4 tháng tuổi rồi. Một con trống, một con mái nhá. Trong thời gian này thì gà con đang thay lông cho nên gà cũng chưa được đẹp lắm. Cũng rất là thuần rồi, hai con này. Hai con này thì không cộng đàn nhá. Con mái thì bắt vào đầu tháng 4. Con trống thì bắt vào cuối tháng 4 nhá. Gà cũng rất là thuần rồi, hai con gà này. Còn hai mấy em ở đây là mấy em F1. Nó thả ở ngoài. Hai con này thì vừa mới thả trong lồng ra nhá, hai con này. Ba con F1 nha. Hai con mái, một con trống. Cũng đang thay lông. Nyob zoo txog rau kuv ib tsoom phooj ywg nyiam qaib dib qaib qus mos tshua sawv daws na, hnub no muaj sij hawm ces los yees kuv ob tug qaib qus thiab qaib dib rau sawv daws tau saib laug caij laug nyoog na. Ob tug nyob tawb no ces qaib qus fab na. Twb ntes los tau plaub lub hlis na, ib tug nkauj ib tug laus. Muab yees rau ib tsoom phooj ywg nyiam qaib dib qaib qus sawv daws tau saib laug caij laug nyoog na cov phooj ywg. No tab tom thaij plhis plaub me nyuam na. Tab tom plhis plaub me nyuam ces tseem tsis tau zoo nkauj zoo nraug tiag na. Plhis tas cov plaub me nyuam no thiab ces zoo nkauj zoo nraug tuaj cov phooj ywg na. Cov no ces yog cov qaib qus txuas na, qaib qus txuas ib na. Muab kaw kaw hauv tawv ces ob hnub no muab tso los noj kab noj av sab nraum no. Zoo nkauj thiab na, zoo nkauj zoo nraug na cov phooj ywg na. Muab yees yees li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib laug caij laug nyoog na. Ob tug qaib qus no ces yuav npaj dib rau xyoo tshiab tom ntej no na. Tsis ntev xwb ces qua na cov phooj ywg na. Hais txog kev tu qaib qus mas kuj siv sib lub sij hawm ntev thiab, tsis nyiam tiag tiag mas tu tsis ciaj na qaib qus. Cov nyiam qaib dib qaib qus tiag tiag mas thiaj li yuav tu ciaj na. Kuj ntes tau ob tug peb tug tab sis tuag ces tshuav ob tug no xwb na.